Mengaku lengai kula fiafi. Na sei mo mo io nga mako. Mo I fa malo I ofe le kokai le nga fale. Ya mako se wai la manga. Ya kulunga pa le poe. Ma poe lo ka ko fe lo inga lengai kula fiafi. Ya kawai nga mako fa pa yak. Ia le ngai kua le kākou ainga. Sea bangoa mākou ke langi ai fo ingi pesenga. Ia le ngā kailea. Ia sengu kuwhala I au. Ia ua le ngai ia. Wala au pa ia le kua le au ma whawing. Ia mākou leo le. Whapai a kuai le ngai kula whiafu. Samoa la sunga kaikari. Malu le kale ia leo mo le mo wala ko ka penganga ngai ba no le tio
le nei lava aso ma le nei tupo. Wolongolongo au na mātou. Tau I lau pa ia ma lau sili ese. E le lanu I le lava I le mātou ngana o na whaaya ea. O wha manuina, wha la e awina oe le tua soifua. I le nea whiasi, ma le nei tupo. Wha o popo peo na mātou. Tau lau pa ia ma lau sili ese. A whea I mātou I teimi po misa, ma le lolo wā leo langa le tu mau. Mātou te lata atua I a te oe. Mātou te whaaftai, o lau lawa whio, e ai, iso o se mea. Whapito na e lata mai, I teimi mātou te whaano noa ma le mautonu ai. Tulanga o le soifuanga le mautu, whaftai le manino o au a whionga le li e. O e lava o le ola. O e lava o le toitu, wa vea le ma wha moe moe. A vea lea ma mea mātou te tō manga I ai I aso whawhenei. Te anga ai ai le wha moe moe. Te le aso lo toe fo I manu mano mai. Mātou te toe wheloa I ai mai pela ia I mātou. Uma moe ia te oi kiriso. Katasi le ngango lao whio, mātou toe whaalonga ia o upu wha mawhana whana ma wha maisa mai. Ilo mātou ainga nei. Te lei pēle vi ingo lao whio. Ai tō mangai o mātou loto. I lau while mū. Whawhetei tele I lau whaafonga mai. No swafa Yesu. Amen.
a te talo whakatoa I logo ngangi pai. Whamanui e la upuri nei a fiafi. Ono lo suafa Yesu. Amen. Amen. E iai le taritonunga. E le tau mate tapu vai folau I le fiafi. I le mātou sa wadi mai, sunga e to ina nei ma wharitua a mese I o le kānisia. Se I o tātou tofo whatasi, ono o I tu waso whapenei. Le matui tui, maleti ngā, o le oti. Ina ua, maua le tala, e ilo tentonunga I le afiafi nei o le mātou le lasi ai. O te iloa foi la e ka le sia ia wau matu. Te loa lava na wha mawhanwhananga. Ai wau manatu ai. O lea au manatu e whai e le ngata e lua vaenga ia la matou atu ai. E le ngata o te mori mauina le sunga whawhengainga le matou mafutana. Ai o te fia au maia fo I le whaamanu yanga le atua. Sai le au auna. Ina o maua tala ua marolo ia le sunga whaiwhia. Mai ne nā taimi se ia o mai le aso le nei ma le tūla ua o tūlai ai. Na o tau mā whau po o whea se mea o te amai ai a mata ai se whamatalanga. Ona e le ngata I le matou mafutanga. Ai o se tangata fo'i e tau safia o na winga. Na o manatu lea I le soifuanga fa le nganga a o soifua le sunga le whaifia. Na o manatu ai lea po o ngā whea I le tusipa ia e au mai a ise upu o le atua. E tau whaapasenga ina ai le mea lofa le atua o loo ilana au auna. No manatu lea. O lea e savalia le ekalesia susuenga o le tusio Filipi ma le tusio Kolose. No le manatu lea ia la atatou le o mamau ala atatou tāma I totonu. Ono le taimi o loo iai le tala le lei I totonu ala nei kāresia. E tau te mau e totonu I le tusio Filipi. Se tusi pupuu a oni whaupunga foi. E pupu. Ai o nei whaupunga. O loo momoli mai ai le apostolo Paulo. Lona whaanau nau tainga. Maia au maia ai se whi au tāua e le ngata I pa iho a inga inga lua. Le susunga le whale tua ma le no whaalo. Ai le ngata I lea o mātua. Le mua le Filipi a olona fai upu e lua suma e tasi fai mai. A wā olo uola ua ia ke riso lea. A olo uoti o lo manuia lea. Sau se taimi ona o toi o la ia I baenga ia lua. Au te fi au mai le si o manga o le fai upu lea. I le mafaufonga o le apostolo Paulo. Na ia manatu ai ina ia mawhai ona ia ho mai le ekalesia.
Na manatu le apostolo e fia o mai e fia tala noa le ekalesia. Ana manatu fo i le le ekalesia e fia maua se taimi e feilo ai ai malana aunga. I le whaupunga lea e tā ua e Paulo i. O lo uola ua ia ke visu. Na manatu a ile au auna, ile taimi, na wala au a ile atua ile ala i tamaseko. Ma avea ile au auna, o se fe au ua manatu a ile atua, o le tangata nei o Paulo, ile te maua fo le tuso ngā wenga iwa, e tau mai, o tangata nei o Paulo, o le tangata e songa, e ma ele ngā. Na manatu la ia o le atua, o le au mai a la tangata lea, ina ia fai o ia, ma ave fe au o le tala lei. A tono i lea ua manatu ai Paulo, ua le o toe ola au. A o ke riso, lea ua ola i to tonu ia te au. Fai mai lo ma Paulo, fai mai le Filipi e tolu ma tau koe tolu lo ta ua i e Paulo. E ta tau na o mauaina le mea na mana o miha ia. Manatu ai le apostolo, e ta tau ona o fai le mea na mana o mai ai le atua ia te au. A tonu i le matou mafutanga ma le sunga le whaiwhia. E tai whaape nani whaatutusanga. A wa tangata ni o Paulo. E fōlinga mai lana tusi Filipi ma Kolose. O taimi whaai ui ui o lona soifua. Na ia tusi mai ai. Na manatu fo i le au auna. O lona ola o lo o iai le taimi nei. Ua limit. No mo winga, o tau sanga ia o totoa ia te ia, o tau sanga ia e tatau ai, o na tuu a toa atua u mole tua. Mai whape nā se la ngona sa iai ina ua maua le tala, ua hafe moe le malanga, ale uso. A o whapea, o lo ia whaia le fina ngalo le tua. Mai whape nā se la ngona ia te au le afiafi nei, wa o mai ai se manatunga se mafaufaunga whaleanganga ele ngata o se mea lofa o se vaenga o lana tautua i le atua ai o se whaamanianga le mo tātou a o la tātou soifua pia. E lua ni vaenga o te manao ina ia mawhai ona au mai ai se vaenga o upu ia Paulo o te fia bonia mo i tātou i le afiafi nei. Vaenga mua, whai mai. Olo uola ua ia ke risolea. Olo uola ua ia ke risolea. Na ale wingo al whaamtalanga le apostolo. Ale tioa whai mai ua le o toi iaia se si me tu atu. A ua manatu Paulo, pe ola pe oti. Olona ola ua ia ke risolea. Pe oti foi, ua mauti noa le apostolo, o lo manuia lea. E te maua to tomo le whamatalanga i le tuso ngā luenga e lua se fulu arona whai upo e luso mai whai mai. A o au o tene manatu i se mea tasi. A o lo ulava ona foi o te nau i ai. Se i o wha uma lo umbo moe male oli. A toa male whaiva ua au maua mai le li o Iesu Keriso. O te moli tino atu le tala le lei. O le alofa tu no le atua. Whai mai le apostolo Paulo. O lo wala o te leto e nau iai. Mai lo langa ma lo wala sa o iai. I taimi ia o le anga. O te leto e manatu iai. Ai o te manao. O te momoe. O te manatu ia o momoe luma. Male oli. Ai sea. Ia whai o ia. Na te tālai le whina ngalo le tua. Whai mai ia le tusi o karatia e lua. A olono whai upa e lua sifuru.
A tono I le na mai ia Paulo fa matalanga ia. Molona soifuanga mautinoa fai mai ua fa asa taulo fa tasi ma ua ma Keriso. Ua le o toe ola au a o Keriso o lo ola I to tonu ia tau. O le ola foi o te ola I nei foi le tino. O te ola I lava I le fa tua I le alo le atua. O le na lofa mai a tau. Ma foa ina mai a te ia e fai mo sui sole. Ese le matango fio fa mtalanga Paulo fa mai Paulo. Ai, ua fa asa taulo ua le o toe ola au. O Yesu le ola I to tonu ia te au. A tono na fuanga le fa mai Paulo. O lo uola ua ia Keriso. O le o toi ola au. O le alama le olanga o te olai. Wa umauti noa o lo uola ua I a ao Keriso. Fai mai ia. Taimi ia o mato mafuta marana wana. O se tangata e fina finau. O le upa ale usoe. Sunga fefi am. Si o le tama fuilia. Si o le tama fuilia. Iai taimi e mau te whaasoa ai. E iai taimi mau te tō e whaatasi ai. E iai taimi mau te ai whaatasi ai. A e le misi lawa se sana ia whaasoa ma sana whaamalosi mai. Ona e mau ti noa e le whaiwhi au ma le uso. Ua ia Keriso luna ola. O mea uma foi e nau iai ma me fai ua mauti noa le au auna o lo uola o te leto e fefe se mea o te leto e nau ai aisia o lo uola ua ia Keriso. Fai mai le whamtalanga e tuse Roma e su whanonga fai upe fitu. Fai mai a waile aiso tātou uola mo ia lava. A waile aiso tātou uola mo ia lava. O le oti fo I o le tasi mo ia lava. Fai mai le fai upe valu. A waa a fai tātou te ola. Tātou te ola mo le li. Pe a fai e oti mo le li. O le nei, pe ola pe oti. O ta ngata lava o le li. Amen. Tala le leile mo tātou. Tau te le fefe ai. Tau te le popole le oti ai sea. Pe tau te oti, pe tau te ola. Se o tātou o ta ngata o le atua. Amen. E ese ia te lole alana mai ile to tele o matou au tālalo. E iei le mea sa o toi mafufau mo toi manatu le teimi mawheroa I ma le usoi I le fono Samoa. Teimi le opene se tene le sunga ia pasta so fitu le atua pau. Na ova aile ia Peleti. Te le lopo fene me sa mawa ai mua muai. Ale ngalo ia te au le ingoa. Ma whata alofa le ma le usofu me sole. Ma loa. E ela le meo te fieta ua atu le afi nei. Ili fale tua. Ia waile o tola ngonga me Peleti. Au ta ua atu ala. Ia sau ele o te le toi pole se mea. Ne ma whea tu e ma whea fa Peleti. Sole, wā mai. Ma uia. Ia ola o tala lo whepe. O lono no fua ma le tenena. O te musula e tau le ingoa. Ai no te le tali mai la pele. Ai no fai. So te mana o ala o te va ai tangata lea. Le fai me Peleti. Ai te o vai. Le e sa o a o oe. Awala te popole o oe ha. Mai e ese ia langona e whaatupuina. O le tangata ua mauti noa. Ua moe atu I tunga mau. Ua moe ma le mauti noa. Olo na ola ua ia Keriso. Ia vea soifuanga a le sunga lana au na sa mafuta ia o tātou. Wola a vea o se whaamalosi au mo I tātou. E o whai ai matou mea I e whai marutanga. O so langa tangata e se whai merelei. Whai mea sili. I le mana o e whale e tonu se mea. Le ua malolo atu le whai whiau. Ua whale e tonu uma I po talo. Le lopo ai ato e whai nisi. Me e whai loa mai ai o na winga o soifua o tangata e songa o tangata e maa ele ngā. O tangata foi e whamaoni I lona atua. Vaenga mulmuri. Whai maida ia le whamtalanga ale apostolo.
o lo wola ua ia ke riso lea. A o lo woti o lo manuia lea. Pai mai ia le whamatalanga le afi le nei. Longo winga, pai mai pau. Na o wola ua ia ke riso. A o woti la o le manuia. Longo winga tata le pole a tato fioti. O le manuia. Ma aila ia le la whalau mai ele tuan manuia lea. Fai mahi ia le whaalinga e lua se fudu alona fai upo e ono. Amu ia mona ua pa ia le ua le ai se tofi o le lua. Fai mai ia le lau toi fai tau watu. Amu ia mona ua pa ia le ua iai se tofi i le lua i toe tu. E le o fo'i le pule o le oti whaanua ia te i la tou. Ai a mea i la tou maosi taulanga o le atua makeriso la tou te whai matupu whaatasi mai ia i tau sanga i afi. Whai mai le manuia mua. Whai mai e o le manuia e le ia te ia se tofi o lea. Le toi tu whanua. Ai whai mai e maua amu ia mona e ia te ia le tofi o le wai toi tu. A le tua wha mai Paulo o lo woti o lo wola wa ia ke riso ai sea. A o lo woti o lo manuia longo winga o le manuia lea. E toi tu mai i le taimea fio mai ai rona rifa o lo Yesu Kristo. Nanga e lua toi tu. O le toi tu i le aso e fio mai ai le Yesu. Ia ma le toi tu na toi tu mai ai pau. E ta taurana a mea ia. O se toi whafangu ia te tatou. A whapea e te moe le tunga mau ai te le ta pena mo le atua. Longo winga e mawala o le molo. Te kamanga ngana koe kumai runga. Ngana whaiato Yesu ia mo overload iskai. Ia mai toi oti ai lo. A o le toi tū la le whai mai amu ia mona longo winga. O le toi tū mai e whaatali le aso e fio mai Yesu. Ai whai mai le sivai whai mai e li ua lona tino. E li ua lona tino i uwale i le tino e ola pea. O le whanaunga nā mo tātou, tau te le popole ai. Nanga o le manuia ua umana tā pena e le atua. Le whai mai ai le kolonito e suma lima no whai koe lima tasi si o le lima o lo whai loa mai ai le apostolo Paulo. Whai mai ia le vaenga le au te whai mai. E whaafua se i lava le emo le mata, pe ai lia le puwha uma, a wai hili lava, e toe tutu mai e ua oti, ma le e ola pea. Fai mai la ia fai upe lima sumadua. A wata tote, a wata ona ofu le nei tino vale. I le tino ola pea. A ia ofu fo i le nei tino oti. I le tino le oti lava. O le taimi lava e tate toi tu lai mai ai. Le aso e fio mai ai e sufa mai a. E li ua o tatou tino. Ai fai mai a e fa a ofu tatou i lea. E ave ese e o tatou a. Tino i mbali. Ai ta ofu tatou. I le ofu po o le ola pea. Fai mai la ia leo fai unga o te mana e fai uai ia le tātou whaasoa i la fiafi nei ma se whaamaros. E te maua tusi o mātai o suma le iwa non fai upe lusu marfitu. Na fesili ai ia le au soo ia Yesu. Manuia la ia le la forfola me Yesu. Fai mai la fesili ia Peter. Yesu. Ua matou muri mai a te oi. Ua tuku mea uma. Ai ua matou muri mai a te oi. Le ase mea mau te maua. Fai mai le tali a Yesu. Ona feta lai atu leo Yesu ia te ilatou. E moni. O te fai atu ia te otou. O tou ua muri mai a te au. Pe ati e ti ele atali i o le tangata i le nofo ali i mamalu. I le langi whai mai, tō te ti e ai fo i le nofo ali, e se fulu ma le lua, e wha masino ai tu a inga o Isara elu e se fulu ma le lua whai mai le tua, wa ai o tō, leo te loana tō muri mai a tea, ma tū mea uma e tō mai, o le maruia lalo te whai atu i a te o tō, a o ina nofo le atali o tangata i lona nofo ali, e tō te no nofo ai fo i le nofo ali ina. E fai o tō ma whamasino i wahenga se furu mare lua o Israel. Oka. Oka se mānaia. O le fuafuanga le tua.
Pe a whai tau te ola mo ke riso. Ai tātou woti foi o manuia la ia. E ngā te whai mai whai upai lua sumariwa. Ai se tasi ua ia tu ua le whale. Po o uso, po tua whawhine, po le tamā, po le tina, po le āwā, po le whanau, po le whanua, po lo ingoa. E maua e ia, e tai satua se lau, e whai mona tofi, i le ola e whaabau so le ola ngi manuia, e tai to se lau, e makua whaopopo e le atua manuia. Pe a whapea, e te le popole, e o le awate, le toi popole, a muia le whaletua, ua leo toi popole. Ai sea, wa sa oni le whaletua, na te tari sa paia manuia o le atua, e tai so se lau, ma se lau. E ia le atua. Pai mai lo maba e ngata hua i o te mana oi, e tau te whahi ua i le whiawhine nei. Mai le tusi o Timoteo e wha. Ua o tau le tau e nei. Ua hiu ia te au le tau silonga. Ua o ta ofi le whatutua. O le nei, ua te wina mo au le pale o le amiotonu. E foa ina mai a te au le alava aso e le alii, le whamasino amiotonu. E le ngata fo i a te au, a o i lato umalava o e fia i lona whaare mai. E ia ele tani tonunga. O lo tato whaatali le tau i mai e le atua. E ele tani tonunga se o tato wainga nei o loa, ia i whanua noanga. Ona o le tuua o le maftanga. Ai o se fe au lea mo tātou o tātou wola pea. A whai o lo o whaano fe sasi lo soifuanga le teimi nei. Tuku lo wola ia Yesu. Ne whai mai pau? Mai pau. A o lo wola o ia Yesu. Ke riso. Po o whea le me kei ai. Mai whai mai le apostolo parose o ke leo koe ngau i ngā mea. Ke leo koe, a whai e se kangaka e wha mai maunonga ola ia ke au, se e ngake manguia. Ai tātou whaatali le aso. E tau i ai tātou e le atua. Mai o ai inga lua. Te roe le whai ngofia ia, taimi whapene. Pau awa lea, se mātou toi opu. Wana o le sa tau rola o Yesu e tau te mai. Ma le se teimi tā o le teimi e tau te tuuna atuai ma tātou lata atu sata. O te mana tua ai ia te tasi baa te le lava o lo mai ma sami o na tātou noa lunga o le tala whasolpito. I teimi muli lava o iai ia le baa lea po le at kapteni leo le taiteni. Na ia tua ima ia baa ia tua o woto ma li e fo le baa. Ma ia baa ia tua le ai se wha moi moi. A o to tonu o le baa lea. O lo iai leo fai pese ma neia nena pese ia sofito. A o pese le pese lea. A o ia va ai atu le kapten, suri. E lo o toi ai se wha moi moi. Na ia toi te pai ma ia wala au atu le au fai pese taufi. Sui le pese. Ne ia ila le pese o le tus pese o le tatu e karesi. Fai mai upo le pese lea. Ia o lata. Ia te oe. Lo wani i le sata. E lo tato nunga. Wana o le paulea. I taimi wa tato ia. Tato lata ia Yesu. Na te amaya le whamawha whanakasiri. Ana whai mai le launga Yesu runga maunga. Amu ia o e whanono. Awa e whanawha whanaina. Tato. Na tato usu whatasi mai pese lea. Saya
ma le mātou ngā wea. Awa mātou tu atu I lau fio. Ia whaalau ai tele I loa nganga pa ia I o mātou lotu. Le tuaro mātou te maha. Ma te whataina atu se o mātou ainga nei I o au. Ma te tantonu le tuae o na o lau fio. E te au maia le fia fia I o mātou lotu. A ua mātou mautinoa, ua mātou wola I nei o langa. E mā te tantonu. Ua mātou wola ua I lau fio. Le a fea fo I mātou I le oti. O le manuia lea ua e tāpene ina o mātou. Fa manuia I o aini ngalua. Sunga whanitua mene no whaala. Ai mese mātua o lana awa. Nā mātou ta apele tua. Fa mangalo ni o mātou whanitona. Fa tai mo lau fa mangalonga. Fa fetai lo walo pele na maliu le satau. Matoe tu mai. O le fa moe moe sili lea moe mātou. O le mātou talo lea. Fa tai fa fonga o na o Yesu. Amen. Singa.